What? Mbega uzanye ko konyine n'agatoki kariko ngo teke. Sanze baraciteshe cabitamo kuzana kano kakumbukumbu tutse kugaha ingurube. Shit. Ahubwo rero ndabira imvunja kwereke asha mw'ijoro naraye ukuguru kuriko kuraka. Imvunja ha imvunja zo zizotwica turabe mushinga. Sha, icara icara ndabire. Nibyo ndabiriwe. Icara. Hariho agaho nari nashitse ngaha aho. Sana ndakorabe. Erega ejo nari namye ndayikura. Burya hariyo n'imvunja. Aha ashiri. Jerega ntayo jewe n'uzi twese twanje ko tutabona. Jewe imvunja zizotwica sinama ndakubwiye. Oya arabashiri. Jerega Kamati. Jerega jewe sinzi no kuraba imvunja. None imvunja imeze gute? Eh? Kurya ntayuzi. Oya. Reka basi nihamagarire mama nze kuyindaba. Simuhamagarira ibintu je navyo nashobora. Hema! Ma! Sa umuhungu wanje nawe aguma anyabira buri mwanya, n'umugore byaranabananiye mugaguma yabira mawe mawe. Aha ndazi mama we aca ari kure. Emwe ari gukuranya nkawe nka jewe nzana ibintu vy'imvunja. Nawe ufise aho tuzara twiza ngira ngo ntizigeze zigufata. Emega yawe. Imvunja ndabaza. Birahinduka amakuru yawe. Ni meza. Mwateramye. Asha reka reka imvunja yo zimburiye Muraho. Reka mama nagomba uhura imvunja no mu kazana wawe vyase. Yego. Uhageze harije ngo ukure imvunja muhungu wawe. Emwe duhemu ndabiri. Mvura kweri reka vyamunaniye. Ngo ntarabona n'imvunja ingene rimeze. Ndakubwira byara. Yeee, wabibonye. Ingorane ni Za n'ingumba zo kutuza twarete gusa. He. Ndakubwira utumva. Wabibonye impinduka yo kuzana umugore abyara n'utabyara. Ingorane mama. Nta gutera igitoki kitama mwana wanjye. Birahira. Banza uhure ino mvunja. Naraye ijoro ryose ntaryamye. Umuriro watse uraka. Naheruka kurwara imvunja. Uranawubonaga. Raba abandi bakobwa inyuma barahari beza kandi babyara. Mama banza unkorere ino mvunja. Usanga ari banza. baba kumviriza mwana wanjye. Hanyuma hari abakobwa beza woshobora kurongora mwana wanjye nkaronka kuzukura. Izo mvunja bakazigukura. Reba banza uhure imvunja. Zana. Zana ariko mwana wanjye jose nkibona. Oya nkura. Zana turabe. Ndakubwira Aha nyene. ndakubwira utu nta niyo mbona. Oya. Wewe nayo maguru utabanje nukoga ubona nozibona gute. Oya nkura mama rero si wewe fisi. Emwe bigiye kuguhanga wa muhungu wanje. Mbabo kodama wese. Nta niyo mbona. Nkura. Uraha umugore wawe agukure. Oya raba uno Nakubwiye reka kuva- vyamwagiye. None vyamwankiye mwana wanje je ugomba nkore. Gerageza. Ewe muka. Ndaze naraye ntaryamye ijoro ryose. None wa rero Gerageza. fa umviriza rero mwana wanje ndakwiza umugambi. Oya gerageza ubanze uhure ino mvunja. Ibindi urabimbwira mu nyuma. Je ntayo mbona muhungu wanje rega je sinkibona. Je sinkibona nukuri. Jewe sinkibona mwana wanje sinkibona. Engiyi ndayikuye. Engiyi Yari iri mu kugira n'abuzukuru. n'abuzukuruza Sheri wayibonye butabyayagira ibabyara. Nabonye ingene isa. Oya oya nawe mama imvunja nivyara abana. Nawe ntubibona. Nayagiriza n'abuzukuru abo ntarose ngira ndabaronke ku mvunja. Ingora. Naragowe. Mama urakoze. Ndakoze. Utari bumvyarire nakuzukuru ukamvomera amazi ngo ndakoze. Oya, abuzukuru bazoza bari. Hariho ngo n'abagore, abagore bo mu gisagara si abagore bishinga ni bamwe baja ku nshinge, ku binini, ngo ibiki, bagaca baba ingumba, ngo n'abagore wazahe. Heba, ivyo je ndabizi. None utabizi, rongora umugore abyara, hama ndonka kuzukuru. Ntuzosubire kumpamagara jewe ngo nkukure imvunja n'umunsi n'umwe. Ndakwiyamye wa muhungu. He, nawe wenyene uravyumva ivyo bariko baravuga, ivyo bintu warabigize. Nubwo nabigira nta n'ibyo nzi. Nibyo uzi, mama aguma ambwira ngo vyara vyara, ariko None ibintu nk'ibyo ko bija ko abagore babyaye bashaka kugabanya imbyaro, none ibintu nk'ibyo nabija ko ndi inama bikamara ibiki? Umwana n'Imana imutanga. Iyo mana murayisenge ndabe hinge ndanababise mbere mutarasubira kumpamagarira imvunja mudashoboye kubyara umwana. Ehe, nzogaruka iwanyu mubyaye umwuzukuru nje kubahekereza. Ndagiye. Reka kwiriza nawe. Mama wumvise akeneye umwuzukuru, ugume wiriza iki n'iki ngo imvunja zizotumara. Mama akeneye umwuzukuru, wumvise ko atazogaruka utavyaye. Urazi yuko twahuriye mu kabari, tutangura kumbwira ndaguteye inda, ariko nta n'amazi yari ariyo. Mbwira, reka kwiriza, reka kwiriza, reka niwe ndiko ndabaza. None kuvuga uko wanyeje ubuzima nzobushobora? None nije mwana ndamyiye, eh, je wumva. Mama avuze ko wanyoye ibinini bituma utabyara. Mama wabivuze, urabifitiye ubuhamya ko abivuze abikuye ku muntu warigeze? Je ubuzima ntabwo nzoshobora. Ico nzokuzindurana kwa muganga, nitwasanga utavyara uzotera ugenda iwanyu. Kuvuga ngo uzongera kwa muganga nawe uzipimisha. Ni wewe bazopima, je ko nkomeye. Ubizi gute ko ukomeye? Mama Kazima yavuze ko ari we utavyara wanyoye ibinini, je ndakomeye. Ariko abahungu ba mama wanyu baba bagize gute? Mama wawe ni gute azi yuko ntavyara? Je ndakomeye. Uraza twese tugende kwipimisha, tubeho tubizi yuko tutavyara. Bavuga gute ko aje atarije vyara gute kandi nawe uzi yuko utaripimisha? Umviriza, je ubuzima je ndabuhaza. Uraba aka kanya ubu buzima turiko turisanga, uca ufata sinigeze ndanaguta, ariko wowe uca uraba ibintu utanguye kungirira nye nabi wayo. Je navyo nzoshobora kwihanganira? Ubu buzima je nzobubamwo gute je? Mbere vyara, hanyuma ureke kurira. None nije niho umwana ndaje, ndamukeneye umwana, ndakeneye akana kanyita mama, ndagakeneye. Nawe nguwo mama aragiye, azogaruka aruko aje kuguhekereza, nzoraba iyo uzomukura. Izo mu mvura nazo ni hatari, ndafatisha bikanka no kwa inkwi zitunye. Hema! Hema! Eh. Hema! Yego. Mutwe wirije. Ha, ivyo uno munsi nyene uri burye mbona. Ndi burye mbone gute? Ehe, n'umucana wabananiye. Ubu nyene ntugifatisha. Ubu inkwi zanyankiye nivyo fatishije vyawe. Nizakwankiye gute? Nimubona ko inzara igomba yica umuntu. Ntuboneka mwana wanje. Umuntu yiwe mu kabari ariko aragira ari gufata. None biraka rero. Ibi bikwi ivyo vyo mbona bitumye. Ntivyumye nyine. None udashoboye kunsaturira izumye, jewe ubona ndabishobora? Maje nzo gusaturira nuzi ko mfise. Erega Uzi ko mfise nanje urugo njejwe gukorera. None ka mwana wanje washenye izumye hoho dore. Erega wazimye. Wase no kwaka je mbere ngo mbada nawe uhebe. Urugendo ni wo uza uravuga ngo zana inkwi, zana inkwi. Nje nzoza ndasenyera ingo zibiri, no kwa mama nzoza ndaza kuhasenyera. Eh? None ka mwana agiye ko nakubyaye ndanawuhevye, urase kwaka ndahevye. Ndabifatishirize. None ngire gute jewe? Uko nza kuja gufatisha. Kuri muhira sinopfuma nja gufatisha kwa mama nzi yamvyaye. Umugore wawe niko yakwishe, yaguhaye imiti. Imiti mama nije byo. Yaguheraheje, yaguheraheje. Oya, imiti yamaye yaye. Fatisha ndabeko. Ndagufatishije. Fatisha ndabe kuno musi noge amara je ntavyo mbona. Wanje ndakubaza. None we vyari urya rugo rwawe wewe? Urya nk'umuntu w'umugabo wowe ubona bimeze? Urugo rwanje rumeze neza. Bizorangirira hehe? Jewe? Umugore yagucuraminyitse akakwica. Ngo yarancuramyitse? Gute? Je ko mbona tubanye neza. Hajya ubona ko ari neza. Je mbona ari neza. Yego. Ubu yarakwishe. Niyo yanyishe gute? Yarakwishe, niwe usenya, niwe ugira gute. Rega umugabo mwiza n'ukwiye kuza arabikora vyose. Oya mwana wanje, yarakwishe. Nukuri kabura mwana wanje hajya ubwo nukuraba nkakwirukira. Ukanyirukira? Yego. Ukanyirukira mu bihe? Kuko urya mugore yakwishe, yaragucuramitse. Wewe si uko wahora umeze, canke ni kubera umwana w'icyanke nyene uko nyene? Je ni umwana w'icanke kwe? Mbona nariko nagufatishiriza ubona. Kinaza ko ari kubera umwana w'icyanke. Umugore akuganze. Ko ndi umwana w'icanke, ko birahinduka ataje kugufatishiriza. Umugore akuganze. Ko birahinduka ataje kugufatishiriza, none kuvuga ngo ndi umwana w'icanke, jewe barantagize no mutima nkavuga ati reka nce kwa mama nze kumufatishiriza, ko birahinduka ataje. Birahinduka nawe hari ibindi ankorera. Ibindi? Wewe gusa ni hamwe uri Azi canke kutavyara gusa. wumvira umugore. Azi kutavyara, nta bindi azi. Zari dushirako wafashwe. Emwe nge ndabe ivyo nzana ushireko. Bari buvuge ngo vya. Hewe, wari ngaha? Mbe uvuye hehe gene gisa rero? Mvuye mu murima, nibyo nari nagiye. Ntimve wari wabibwiye nde? Nari nagiye ku mpande hariya mu kabande. Mbeho ndakubaze, ca giti nakubwira uzogende wicire uzane, kubyo nabikubwire ko ntarigera mbona ubizanye. Niba nyine ari kubica gute kandi nabanje kuja mu ndimo, kandi urabona ko ibigori bigeze ko umuntu abirimira. Nari nacu naca nja guca ibiti, sinzoba ndabica n'ejo. Je ndakubwiye ikintu nejo bundi ubanze gukora ico ndakubwiye. Za mpuzu zose kutazizanye ngo zimeze, nakubwiye yuko uzova mu Nari mvuze nzu. bunyene ko nca nshika ndazimesa ko. Uravuze rero. Kwa nabanje guca kwa Uti waciye he? Niciye kwa mawe. Kwamawe je twarigeze tuvuga ati bamawe data baragwira. Je narakwemereye ko uzoza urava iyo uva gukora hose ushikira kwa nyoko, ivyo narabikwemereye. Ni ntona ko mawe yashize, ngiye banje kumucanira agacano. Ego ma, kumucanira agacana? Eh. Ubu rero ni wowe usigaye ucana umucanwa kwa nyoko wawe. Ngaha wari wahasize iki? Aha wari wasize utetse? Ha, nibajije ko ariho ariho waruri. Ndi umukozi wawe? Nyishura neza, ndi umukozi wawe? Jewe wariravye yuko wabona ko noza ndava mu gitanda inza gutekera wewe, hama nawe ukaza gutekera nyoko wawe. Umviriza rero, jewe ivyo bintu vyo kwa nyoko wawe ntabyo ndakwemereye na gatoya. Wewe igikorwa cyo gukora ni ukuja kurima, ukaza ukamesera impuzu, ukaza ugateka tukarya. Muga nsubiye kumva yuko wasubiye kwa nyoko, ibyo ntabyo nzobikwemera, tuzoca tubisubiramo. Uwo mugore mwiza, ko nari mvuye mu murima nkavuga ati ndatashe, nca asanga umugore nawe watetse, ko bavuga ngo imiti ikora ikoranye. Rero suko tugiye kubana none. Umugore agize iki? Umugore mwiza. Ego. Usa n'irere. Umugore mwiza, hama nawe da mbega nyene ibi byo by'ibi nibiki? Ese nari mvuye mu murima. Mu murima abandi birema ivu? Oya, canke warimishije umutwe? Hinge nameze rero. Hama mugore mwiza. Kabande humye, uriko urarima ivu rituma. Abantu bose barima barimisha umutwe? Aha nta birirwa kurima mbuyu mushatsi usigaye uri umusazi. Noneho usigaye uri umusazi, canke canke mbwiza ukuri, nibyo nyoko wawe mwirirwa muraterekangana, ukakubwira yuko udakeneye kwimesha? Mbwira reka, ndabazi, bwira. Nziza rero, ndakubwira, je ngira ngende kuryama, mbyuke sanga wahishije ivyombo, wabyoge, umvyure nyene ibintu washize ku meza. Sinkeneye yuko uzoguma.